يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, шариӀат даь, شرع لعباده التقرب إليه بذبح القربان, гӀурбан урс хьакха, цу гӀурбан хьокхаш долча урсаца адам шийна гаргадоагӀаргдолаш, шийцара гаргало тоаергйолаш, из шариӀат даь вайна деннача Далла хоастам ба. Вай гӀурбан гарга даьхкад вай, тахан бархӀлагӀа дола ди да Зуль-Хьиджат беттах. Кхоана ийслагӀа дола ди Ӏарафат ди да. Деношта юкъе эггара дезагӀа дола ди да кхоанара ди. Таханара дийнахьа йовма тарвият аьнна цӀи йоаккх, кхоанара ди Ӏарафат ди да, ломара ди, кӀиран ди, Ӏид деш дола Ӏидан ди да. Ӏидул-Удхьият, гӀурбан урс хьокхаш дола Ӏид деш дола ди да, вай гӀурба деш дола ди кӀиран ди хул. ТӀаккха укх деношка вай сагӀа даларгахьа совдовла аьннад вай, Даьла хьоахаваргахьа совдовла аьннад вай, хӀана аьлча Далла цӀена Ӏамал дукхагӀа езаш дола денош да ер денош. ТӀаккха кхоанара ди, Ӏарафат ди, из деза хилар, цу Ӏарафат дийнахьа дуӀа дар, Ӏарафат дийнахьа Даьлага хьаставенна тоба дар, Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, хьажол деш воацаш вола сага марха кхабар суннат да из. Шера долаш дола къиношта хьакафарат деш, хьалха дӀадахача, тӀехьа тӀадоагӀаш долча шера кафарат, шин шера хьа къиношта кафарат деш, деза ди да кхоанара Ӏарафат ди. Дала цу деногӀа, гӀурбан деногӀа дӀакхедолда вай. Дала цу деношка Даьла раьза хургволаш, цунца вай гаргало тоаергйолаш дола Ӏамал, Ӏибадат хьаде Дала иман, товфикъ лолда вайна. Из гӀурба дар: سنة أبيكم إبراهيم الذي أمرتم باتباع ملته. ИбрахӀим пайхамара суннат да из гӀурба. Иштта ИбрахӀим пайхамар ва из, вайга амар даьд цу ИбрахӀим пайхамара миллата тӀехьадаза аьнна. وسنة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар Мухьаммада суннат да из гӀурба дар. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. فقد كان صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамара хилда, يضحي منذ هجرته إلى المدينة, ше Мадинате хӀижрат даь хьавенача хана денз хьа пайхамар гӀурба деш вар, мишта оалар цо: عن محمد, Мухьаммада тӀера да ер, وآل محمد, Мухьаммада дезалашта тӀера да ер аьнна, гӀурба деш вар из. Ше Даьла кхеле дӀаверзалца, иштта гӀурба деш хилар из Мадинат чу. فكانت الأضحية مشروعة بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. Из гӀурба яхар Дала шариӀат даь Ӏооттадаь да из, ший китабаца, Къуръан аятаца. Иштта элчано суннат даь да из, бусалба наьха шийна тӀа барт тайна да из. Из гӀурба дар вайна тӀехьа да, عن أنفسكم, вай дегӀамашта тӀера гӀурба дар да вайна, وعن أهليكم, дезалашта тӀера гӀурба дар да вайна. تعبدا لله تعالى وتقربا إليه واتباعا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Из узхьият вайна тӀехьа да, вай дегӀамашта тӀера, вай дезалашта тӀера из гӀурба дар да вайна. Далла дӀагаргдолхаш долаш, Ӏибадат долаш, элчан суннатана тӀехьадазар долаш. فالواحدة من الغنم, женах цаӀ, женах цаӀ, تجزئ عن الرجل وأهل بيته. Къонахчох кхоачам беш да из, цун цӀагӀа чу мел воагӀаш вола саг а кхоачам беш да, цаӀ устагӀа бийча, е цхьа дакъа лаьцача. Кхоачам бу цо أحياءهم وأمواتهم, царех дийначарна кхоачам бу цо, цу цӀагӀара байначарна тӀера кхоачам бу цо. Хьал цхьа устагӀа мара вай бур беце а, цу къонахчоа тӀера кхоачам ба из, гӀурба хьадеш волча. Цун цӀагӀа мел волаш волча сага тӀера кхоачам ба из, дийначарна кхоачам ба из, байначарна кхоачам ба из. Дала вайх баь къахетам ба вайна из. Амма бакъда цӀаьхха цхьа хаттар отт, веннача сага тӀера гӀурба дергдар аьнна. Нагахьа санна цу веннача саго أوصى بها الميت, веннача саго цунца васкет даь дале, цу моча хана цо васкет даь дале, цун васкет кхоачашдеш, веннача сага тӀера гӀурба дергда. Сов варгвац, эша дергдац, цо аьннача беса, веннача саго васкет даьча беса, цунна тӀера гӀурба де мегаргда. Амма бакъда гӀурба беш хулаш цӀаьхха да цу венначунга маьл дӀакхачар. Мишта да? تبعا للأحياء. ГӀурба де мегаргда, أن تكون الأضحية عن الميت, дийначарна тӀехьа верзаш. ХӀана аьлча дийначарца цхьана, тхьовра вай аьнна ма аьларий, дийначарна кхоачам бу цо, байначарна кхоачам бу цо. لأن الظاهر من قول النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара деший гуччахь маӀан мишта да, пайхамаро оалаш хиннад: اللهم هذا, ер, عن محمد, Мухьаммада тӀера да хьона, وآله, Мухьаммада дезалашта тӀера да хьона. Из захӀир дар, цун маӀан фуд, дийначарга дӀакхоач из, байначарга, масса а цу цӀагӀа чувоагӀаш вола саг дӀакхоачаш да из, йоах цо. ГӀурба деш дола хӀама, гӀурба деш дола хӀама, из узхьият кхоачам бац цо, ولا تجزئ الأضحية إلا بما كان سليما من العيوب, айпах цӀена хила деза из. Вай хьадеш дола гӀурба дий, айп доацаш хила деза шоана. ГӀурба кхоачам бергбац бӀаргаш дайначунца цхьана вай гӀурба дой. Е бӀарг ца гуш, е цхьа бӀарг баьккхача бӀаргаш дайна долаш долча хьайбаца мегаргдац, хӀама бӀарг ца гуш долча. Деррига дайна дале, е хӀама бӀарг ца гуш, даржа аьттув боацаш цунна уж дале, мегаргдац. АстагӀа долчунца мегаргдац. АстагӀа долаш, кхы долаш дола даржаш дӀадолхаш дола доаханца, жецане дӀадаха низ ца кхоачаш, из айп дале, мегаргдац шоана. Гуччахь лазар долаш, лазаро гӀелдеш латт, ийша да, иштта лазар дале, мегаргдац. Геттара гӀийла долаш, гӀелдаргахь совдаьнна, гӀелденна дале, мегаргдац. ХӀана аьлча, пайхамаро белгалдаьккха долаш дола диъ бахьан да уж. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Иштта мегаргдац гӀурбан, малагӀа мегаргдац? Шийга цхьа болх кхаьчаб, чов яьй бежана, машен тӀакхийтта хилда цунна. Е тӀера Ӏодоаккхаш чов яь хилда цунна. جرحا خطيرا, унзара чов яь да из. Човнах леддолаш иштта дале, ер-м гӀурбан дӀадуддар аьнна мегаргдац, кхоачам бац. Из гӀурба дезагӀа дикагӀа мишта да, ший дегӀагахь أكمل في ذاتها, дегӀагахь диза дар, дарста дар, хозагӀа дар, из морг бӀарахьежача товжагӀа дар, فهي أفضل, из морг дезагӀа да. Бос кӀай бар дезагӀа да. ТӀаккха можа дар да, тӀаккха боарх дар да, тӀаккха Ӏаьржа дар да. МуӀаш яр дезагӀа да, маӀа дар дезагӀа да. واعلموا أن الأضحية أفضل من الصدقة بثمنها. ГӀурба дезагӀа, е гӀурбан ахча сагӀийна далаш дезагӀа да аьлча, гӀурба дезагӀа да, ахча сагӀа дӀадаларла, сагӀала дезагӀа да гӀурба. ХӀана аьлча, гӀурба дина белгало я из. Аз сагӀа дӀалургдар гӀурба ца деш яхар, из цунга кхоачаргдац, цун нийсхо ергьяц. ХӀана? Цунах ловш дар, لأنها شعيرة من شعائر الله, Даьла дина белгало я из. Вай чудахача юрта наха гӀурбаш деш, гӀурбан бутт болга ха а ховш, нах вӀашагӀкхеташ, акбар оалаш, из шариӀата белгало я из, сагӀал дезагӀа гӀурба да. وليس المقصود منها مجرد اللحم. Иштта дулх даккхар дац цунах ловш дар. Цунах ловш дар фуд? Даьла белгало дӀаоттаяь, Даьла веза-воккха волга, цу Далла гаргадах, цу Даьлаца гаргало тоаялга, из хьахьекха, بذبح له وذكر اسمه عليها, Даьла цӀи яккхарца, акбар аларца, нах вӀашагӀкхетарца, из болх ба цунгахь ловш дар. Пайхамар волча заман, صلى الله عليه وسلم، ولقد أصاب الناس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم في سنة من السنين أصابهم مجاعة وقت الأضحية. Да гӀурба деча хана нахага хало кхаьча ха хиннай пайхамар волаш замангахьа моцал ена, таронаш йоацаш, хало йолаш. Амма бакъда, ولم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بترك الأضحية, пайхамаро из хало яр аьнна, гӀурба ма дита аьнна, гӀурба дита аьнна, аьннадац пайхамаро. ГӀурба ма де аьннадац цо, гӀурба хьаде аьнна мара. Цун мах, وصرف ثمنها إلى المحتاجين, цун ахча гӀурбан дӀа а ца дохийташ, да кӀалбиса нах ба, царна дӀале аьнна, аьннадац пайхамаро. Пайхамаро гӀурба хьаде аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. بل أقرهم على الأضاحي, гӀурбаш тӀехьа нах совцабаьб цо гӀурба хьадара тӀехьа. Амма бакъда цхьа дош аьннад пайхамаро. وقال لهم, царга аьннад цо: من ضحى منكم, шох гӀурба даь саг, فلا يصبحن بعد ثلاثة في بيته شيء, кхо ди даьнначул тӀехьагӀа оаш даьча гӀурбах шоай цӀагӀа хӀама ма диталаш, аьлар цо. Кхо ди даллалца цох диса хӀама даа мегаргда, из дӀа ма дехкалаш, яха маӀан да цун. СагӀийна дӀалелаш, хьашт долча наха дӀалелаш, аьнна. فلما كان العام المقبل, шоллагӀа дола шу хьадеча, قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، نفعل كما فعلنا في العام الماضي, дӀадахача шера даьча беса, кхаь дийнахьа дар дуа оаха, юхе дисар цӀагӀара дӀадоаккхаргдий оаха, аьлча, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамаро аьлар, паргӀато ена хиннай: كلوا, даалаш, وأطعموا, даа хӀама дӀа а лелаш, وادخروا, шоаш дӀа а далаш, فإن ذلك العام كان في الناس جهدا, хало йолаш шу дар из хьалха дӀадахар, цудухьа сагӀийна дӀале аьннадар аз шуга. Иштта хало йолча хана дезачарна из дулх дӀадалар, сагӀа далар вайна тӀехьа пайхамаро белгалдаьккхачунах да. Хьал гӀурба деш вола сагага ахча дӀадала воалл со, йоах цо. إعطاء الدراهم لمن يضحي, хьал гӀурба делахь аьнна, дӀа а ваха, ахча дӀа а денна вахар из, масала. ولا يدري كيف يضحي, гӀурба мишта дергда хац. ХӀанз да вайцига буне гӀурбаш ду, аз хьона дӀадаларе ахча аьнна, вахав из. Из ахча, из болх шийна тӀехьа кхерам болаш болх ба из. أن يكون مبدأ سيء العاقبة, цхьа цун белха тӀехье во хулаш, кхоана наха во Ӏомадергдолаш, цо ду, диц ца ховш, ахча дӀа а денна дӀавахар со, хьадергдар из-м яхаш, уж къамаьлаш юкъе ца дахар дикагӀа да вайна. Из أن يكون ذلك وسيلة إلى ترك الأضاحي, гӀурбаш дитаргахьа, тӀехьагӀа гӀурбаш нах юхабалара оттадеш долча бахьанех бахьана да из. Цудухьа вайна тӀехьа гӀурба деш волаш вола саго боккъала ший гӀурба деча метте дӀатӀагӀо. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший йоӀ ПаьтӀамат хьа а йийха, хьай гӀурбан бӀарахьажалахь аьннад цо. Эггара хьалха Ӏободаш бола цун цӀий тӀадама духьал Дала хьа къиношта гешт ду хьона, аьннад. Вай гӀурба деча метте дӀатӀагӀо, хьайца вуг йиш йола цӀагӀара саг а вуг, хье гӀурбан тӀа а хила, дезагӀа дар нагахьа санна гӀурбана Ӏайха урс хьакхар да, нагахьа санна хьай аьттув беце, кхывола саг викал вергва Ӏа. Ший коа, ший цӀагӀа гӀурба дар дезагӀа да. ХӀана, гӀурбангахь беркат да. ВӀаштӀехьа ма доаллаш ший коа нах хьа а бийха, ший коа вӀаштӀехьа доаллаш хилча, из гӀурба дарал хозагӀа хӀама дац, иштта болх бе. Иштта гӀурбан урс хьокхаш хилча, тхьовра вай аьннача беса, вай де дезар фуд, гӀурбан урс хьокхаш дола бежан дий, из бежан мах бе хьаэца деза вай. ВорхӀ сага мара бежано кхоачам бац, ворхӀ сага мара инкало кхоачам бац. Цхьан сага кхоачам бер устагӀа ба. Амма бакъда дакъа оттарал дезагӀа да устагӀа бер. ХӀана, дукхагӀа цӀий Ӏодахийтар да цунгахь. ТӀаккха из устагӀа эцаш хуле а, мах а бе, укх мехах е устагӀа сога бехкарий, бехкарий аьле хьаэца. Хье гӀурба де воале, хьайна тӀера гӀурбан бу аьле, аз сайна тӀера, сай цӀен дезалашта тӀера бу аьнна, цо шийна тӀера аьлча кхоачам хул цох, тхьовра пайхамаро аьннача беса, иштта аьлча мегаргдолаш, хоза долаш вайна пайхамаро хьалха даьккхад из. Нагахьа санна хьай низ кхоачаш веце, е гӀурба дер кхалсаг яле, кхывола саг викал вергва цо. Масала, Ӏабдул-Хьамид, сона тӀера укх устагӀа урс хьакха аз викал вор хьо, согара из вакалатал дай, аз къоабалде хьаийцар, хьона тӀера гӀурбан урс хьакха аьнна. Иштта Ӏайха урс хьокхаш хана цу сага цӀи яьккхе, цунна тӀера гӀурбан урс хьокхаш да ер, Везан Даьла, хьогара да-кх ер, хьога юхадерзаш да ер, Везан Даьла, къоабалделахь, ИбрахӀим-пайхамара гӀурба къоабалдеш беса къоабалделахь аьнна да аьлча, хала дешаш дац, атта дешаш да. Акбар дешар нах вӀашагӀкхийттача метте, Из хоза долаш да. Деша ца хой духьал акбар яхаргда цо, ла илахӀа иллаллахӀ аргда цо. Акбар дешар суннат да, дезагӀа да нах вӀашагӀкхетача метте. Бежан дале, бежан хӀара дакъа ший мах а бе, цхьан саго эцаргда ма дий из, масала, Шамсуддино хьаийцад, доакъош юкъе вахав, Махьмуд вахав, Мухьаммад вахав, Абукар вахав, масала, мах а беш, цога укх бежана ворхӀлагӀа дола дакъа дехкар я аьнна, муш хьалаьца, кӀезига меттара доаккхаш, хьай дакъа хьаэцаргда Ӏа, цул тӀехьагӀа гӀурбан урс хьокхаш вола цхьа саг вале, из саг белгалваьккха, цунна оаха викал вар хьо, укхун урс хьакха аьнна дӀааргда Ӏа. ГӀурбана урс хьокхаш дола хӀама, цунгахь долаш дола бахьанаш хьоаха ма дарий вай, гирз яхаш лазар хул хьайбашта. Из лазар долаш дола бежан мегаш дац. ХӀана аьлча, дулха зе ду цо. Лазар да цунгахь. ГӀурбан урс хьокхаш хилча, из гӀурба Ӏодиллачул тӀехьагӀа вӀаштӀехьа доале цхьа аьрдагӀа нах лозабе бале-м дий хьона дац, цун когаш мукъадитар, ког мукъабитар, из моттиг жайнашка хьоахаяь я. ГӀурбан урс хьакхачул тӀехьагӀа вай мехка из нихьа, кхаькхий даийдеш йола моттигаш яле хьаала деза вай. Оаха сохка хаьтта-хаьтта, иштта вайна юкъера кегийча наха моттигаш белгал ма яхайра. Укх шера хаьттад, сийсара юха телефон хьаетташ ба, из кхаькхий хьоддола моттиг хац тхона яхаш. Живари бокъонца маьл хургбар вайна, исраф дайтаргдацар вай. Дала Къуръан тӀа: «إن الله لا يحب المسرفين». АллахӀ исраф деш бола нах безаш вац ма йоахий вайга. Уж кхаькхий довргдоацаш, из сагӀийна дӀабенна, из дӀаийца дӀакхоссаргбоацаш моттиг хилча доккха хӀама дар вайна из. Ала ахча ца лой, сагӀийна лургболаш. Хаьттача, да, Экажкъонгий-Юрта жа дохкача метте бохабенна кхы хуле, хьаэца бохабаьчоа дий хьона дац аьнна, цига цӀена хакха дӀабала йиш йолаш моттиг я цига сога хьааьнначох. Укхаза а жа долча метте, е из дӀаийдаь дӀадихьа дӀадала аьттув болаш саг вале, чӀоагӀа маьл хургбар цунна исраф ца дайтачахь. Нехьарча-м дӀаийдеш моттигаш хила мег из наха ховргда. Вешта, уж вӀашагӀкхетача метте вай гӀурба деш хуле, урс хьокхача метте, масса бола нах тӀахилар а, саг хьатӀавена воацашехь, гӀурба хьаде ца а гӀерташ, масса вола саг хоза хьавӀашагӀкхийте. Нах тӀа а болаш, мах бер а, вакалатал а хаьда долаш, из моттиг лорае еза вай. ХӀанз кӀирнах дӀахьийсало цхьацца йоагӀаш йодаш моттигаш хургья, хӀаьта гӀурбан ше дӀавийха вале, сиха гӀурбан болх йисте а баьккхе, дӀай-хьай варгва из, дӀай-хьай гӀоргва из. Иштта моттигаш я цу гӀурбангахь йоагӀаш. Акбар алар а, вай хьалха санна, мархий бетта вай оалаш дола акбара дӀатардаь, цунна тара аргда вайга йоах, укх гӀурбан оалаш дола акбар а. Сарахьа дӀадоладаь, цунна дӀатардаь. Амма бакъда, укхун соцаш йола моттиг малагӀа я акбар? Айяму ташрикъ яха денош доагӀа вайна. Уж айяму ташрикъ доагӀаш дола, е гӀурбан цхьа ди, кхо ди уж да, цу тӀехьара доагӀаш долча диълагӀа дола дийнахьа Ӏуйранна акбар кхы дӀахо ца оалаш соцадаьд оалаш болчар. Цу ханалца акбар алар деза да вайна. МоллагӀа ламаз де воалле, нах вӀашагӀкхетача метте дале, из акбар алар вайна маьл болаш да. Кхоанара ди Ӏарафат ди ма дий вайна, чӀоагӀа езача хана чухь да вай. Кхоанара дийнахьа дуӀаш де вайна. Вай мохк дагалаьце дуӀа де. Бусалба нах дагалаьце дуӀа де. Унахой дагалаьце дуӀа де. Цхьацца корта мукъа воацаш арахьа вайга васкет деш нах ба вай. Уж дагалаьце дуӀа де. Дика мел дола хӀама хьадеха вайна. Вай мохк дагалаца, бусалба нах дагалаца. ВӀаший къинтӀера далар, вӀаший хоза гӀулакх лацар, из вайна деха. Тахан тхьовра дӀабаха болаш бола Ӏаламнах, боккха Ӏаламнах, Махьмад-молла, Ӏумар-молла, кхыбола вай мел бийцача а дукха Ӏаламнах ма барий вай. Дала цигара моттиг хоза йойла цар. Цар а массаза а бусалба наха хьалха даьхар вӀаший дукха дезар вай. ВӀаший барт хилар, вӀаший къинтӀера довлар. ТӀаккха тахан иштта боккхагӀа бола Ӏаламнаха юкъе боккхий нах, Даьла къахетамца, хоза беркат да, хоза боккхий Ӏаламнах ба а ба вай, амма бакъда иштта ханагахь ха яха Ӏаламнах бац вай. Цхьабакъда боккхий нах ба вайна юкъе. Цу боккхийча наха оалаш дола хӀама хоза тов. МоллагӀа таьзета саг веннача вай вӀашагӀкхийтача, чӀоагӀа барт хьакъе хоза къамаьл дувц вайна Хамхой Махьмада. ЧӀоагӀа маслахьат тӀехьа хоза, дуккхаза из къамаьл деш вайна массанена хезад. Иштта цу беса вай боккхийча наха, юхе бисачар а хоза вайна вӀаший дукха дезаргдола моттиг, вай вӀаший къинтӀера довлаш дола моттиг, дов дале дов дӀадаргдола моттиг, пхьа бути цунах хулаш бола маьл, михийна, таьзета, моллагӀа вола саг шийгара наха согара халахетар даргдий хьогӀ, са къамаьлах наха зулам даргдий хьогӀ, со йистхилча цатоам хургбий хьогӀ яхаш лорадала деза вай. Дала вӀаший дукха дезар лолда вайна, вӀаший барт хилар лолда вайна. Вай массане гӀурбаш Дала къоабал долда. СагӀа далар а, дика хӀама хьадар а тахан а деза да вайна, кхоана а деза да вайна, гӀурбан дийнахьа деза да вайна. ГӀурба вай хьадар а, кӀиран дийнахьа долаш белгал ма даьккхадий вай, Ӏийд да вай де дезаш. Ӏийдана кӀиран дийнахьа 9 сахьат долаш дихкад вай хӀара шера-шера дӀа. Цудухьа вай тӀехьа дусаргдоацаш, укх шера кӀиран дийнахьа нийслу вайна, цхьацца йоагӀаш йодаш моттигаш я, нах гоабергбац вай, сиха йисте баргба вай, 9 сахьат долаш вай Ӏийд дӀадехкаргдолаш ханнахьа хьаду. ИйслагӀчо ах даьлча укхаза хуларе сиха тасбихь яьккха, 9 сахьат долашехьа вай гӀурба дӀа а дихка, гоа ца деш сиха дӀа-хьа долийтаргда, шо гӀурба де долийтаргда, дикаца монда даха долийтаргда. Зерате гӀо цу дийнахьа. Байнача наха кашамашка зерате гӀо, ца могаш бола дийначарна унахошта гӀо. Тахан зерате гӀо, кхоана Ӏарафат ди да, кхоана ди зерате гӀо. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Дала ший духьа долда вай леладер. الحمد لله رافع درجات الذاكرين ومثيبهم على ذلك بالأجر العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. صدق الله العظيم. أما بعد، أيها المصلون، أيامكم هذه أيام عظيمة. Вай шийна чу долаш дола ер денош доккхий деза денош да ераш. منها, укх деношка, يوم عرفة, Ӏарафат ди да, الذي, из Ӏарафат ди да из, يستحب فيه, шийна чухьа, الإكثار, дукха дар суннат долаш дола ди да из, фу дукха дар? من ذكر الله تعالى, Даьла хьоахавар дукха дар. والتوجه إليه, цу Далла тӀаверзар дукха де дезаш дола денош да ераш, بالدعاء, дуӀанца. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: خير الدعاء, дуӀаех дикагӀдар, دعاء يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа деш дола дуӀа, дуӀашта юкъе эггара дикагӀа дола дуӀа из да, йоах пайхамаро. Дала из дуӀа де товфикъ лолда вайна. وخير ما قلت أنا, аз а, والنبيون من قبلي, сол хьалха дӀабахача пайхамараша мел аьнначун юкъе дикагӀдар малагӀа да? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير яхаш йола из тасбихь аз а, массавола пайхамаро мел аьнначул дикагӀдар из да шоана яхаш пайхамаро белгалдоаккх из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: صوم يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, يكفر سنتين, шин шера хьа къиношта каффарат деш, хьа къинош дӀадоахаш да хьона из. ماضية ومستقبلة, дӀадаха шуи, тӀадоагӀаш дола шуи. ثم نستقبل بعده يوم العيد, цул тӀехьа Ӏийд ди доагӀа вайна. وأيام التشريق, ташрикъ кхо ди доагӀа вайна. وهي أيام, денош да уж, وصفها النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро шоашта куцдаь денош да уж, أيام أكل وشرب, даари малари денош да уж, аьннад пайхамаро, وذكر لله, Даьла хьоахавара, عز وجل, веза-воккха вола Даьла хьоахавара денош да уж. وفيها, цу деношкахь, شرع الله سبحانه, Дала шариӀат даьд вайна, ذبح الأضاحي, вай гӀурбашта урсаш хьакхар. لتكبيره, из Даьла воккхавергволаш, акбар аргдолаш, وإقامة ذكره, Даьла хьоахавар вай оттадергдолаш. قال تعالى, лакха вола Дала йоах вайга: كذلك سخرها لكم, шоана мутӀахьа даьд оаха уж, لتكبروا الله, Далла оаш акбар аргдолаш, على ما هداكم, шо нийсдаьча хӀаман тӀа. فبشر المحسنين, дика хӀама хьадеш болча нахага кхаъ баккха ялсмаленца яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду, Дала царех долда вай. وكان الصحابة, пайхамара асхьабаш, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, يعمرونها بالتكبير, уж денош акбар оалаш хьалдузаш бар уж. فلنحرص على ذكر الله تعالى, Даьла хьоахавара тӀехьа сутара де деза вай. في كل أوقاتنا, масса йолча ханашкахь, وجميع أحوالنا, масса долча хьалашкахь сутара воашаш хила деза вай. ولنعلم ذلك أبناءنا وبناتنا, вай къонгашта, мехкарашта, вай цӀен наха из Даьла хьоахавар дӀаӀомаде деза вай. أيها المسلمون، لقد أمرنا الله عز وجل أن نكون له من الذاكرين المسبحين. Дала амар даьд вайга, вайга хила яхаш, Даьла хьоахавеш хила йоах вайга, тасбихь еш хила йоах вайга. فقال سبحانه في كتابه المبين, белгала долча ший китаба чу йоах Дала Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اذكروا الله ذكرا كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш, وسبحوه بكرة وأصيلا, Ӏуйранашкахь, сайранашкахь цу Далла тасбихь елаш йоах вайга. فذكر الله تعالى, Даьла хьоахавар, من أفضل الطاعة, Далла мутӀахьа хиларах дезагӀа дола мутӀахьа хилар да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах вайга: ألا أنبئكم, шоана хабар дувций аз, بخير أعمالكم, шун Ӏамалех дикагӀчунца, وأزكاها, цӀенагӀчунца, عند مليككم, шун Далла гарга цӀенагӀа яр, وأرفعها, лакхагӀа яр, сий долашагӀа яр, في درجاتكم, шоай даржашкахь лакхдахаргахь. قالوا, цар аьлар: بلى يا رسول الله, хьаала, хьадувца тхона из, я РасулаллахӀ, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: ذكر الله, Даьла хьоахавар да шоана, عز وجل, веза-воккха вола Даьла хьоахавар, шун Ӏамалех дикагӀа яр, цӀенагӀа яр, шун даржашкахь лакхдоахаш яр. فإن لذكر الله تعالى, Даьла хьоахавара, مقاما عظيما, йоккха моттиг я шоана, عند رب العالمين, деррига Ӏалам кхелла волча Далла гарга. إن للذكر, Даьла хьоахавара, آثارا كبيرة, йоккха лар я шоана, وثمرات كثيرة, дуккха сомаш да шоана цун, беркат доал шоана цунах. فبه, цунца, تحيا القلوب, дегаш дийна лу шоана Даьла хьоахаверца, وتزكو النفوس, шун дегӀамаш цӀенду шоана цо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: مثل الذي يذكر ربه, ший Даьла хьоахавечун куци, والذي لا يذكر ربه, Даьла ца хьоахавечун куци хьанна тара да? مثل الحي, дийначунни, والميت, веннача сагаи тара да шоана, йоах. Даьла хьоахавар дийначоа тара ва шоана, Даьла ца хьоахавар венначоа тара ва шоана. والذكر, Даьла хьоахавар, سبب, бахьан да шоана, لسعادة القلب, дог даькъала хилара, وطمأنينته, цу дего тем бара. قال الله عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах: الذين آمنوا, иман дилла нах, وتطمئن قلوبهم, шоай дегаш тем баь нах, بذكر الله, Даьла хьоахаверца. ألا, дӀахаза, йоах Дала Къуръан тӀа, بذكر الله, Даьла хьоахаверца, تطمئن القلوب, дегаш тем бу шоана. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: والذاكرين الله كثيرا, дукха Даьла хьоахабеш бола нах. Дукха Даьла хьоахавеш бола нах, والذاكرات, дукха Даьла хьоахавеш бола кхалнах, أعد الله لهم, Дала кийчдаьд царна, مغفرة, гешт дар, وأجرا عظيما, Дала йоккха ял кийчъяьй цу наха. Дала царех долда вай. ويقول تبارك وتعالى, Дала йоах, لملائكته, ший малейкашка, حين يرفعون إليه تسبيح الذاكرين, Даьла хьоахавеш болча наьха тасбихь Далла лакхйоаккхача хана, Далла гарга из тӀахьоча хана, Дала оал малейкашка: أشهدكم, шо тешал оттаду аз, أني, се хилар, قد غفرت لهم, царна гешт ма даьд аз, се хьоахавеча наха гешт даьд аз, йоах Дала. والذاكر لله تعالى, Даьла хьоахавеш вола саг, يذكره الله سبحانه, Дала хьоахавергва шоана из, فيمن عنده, шийна гарга болчарна юхе. قال تبارك اسمه, Дала йоах: فاذكروني, со хьоахаве, أذكركم, аз шо а хьоахадергда. وقال عز وجل في الحديث القدسي, къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхаш пайхамаро йоах: من ذكرني, со хьоахаваь саг, йоах Дала, في نفسه, ший дегӀагахь, ذكرته, со хьоахавергва аз, في نفسي, сай дегӀагахь. ومن ذكرني, со хьоахаваь саг, في ملأ, тоабагахь, ذكرته, со хьоахавергва ма ва аз, في ملأ خير منه, цун тоабал дикагӀа йолча тоабангахь хьоахавергва аз. فمن كان لربه, ший Далла, من الذاكرين, Даьла хьоахавечарех хиннар, سعد في الدنيا, дунен чу даькъала хиннав хьона из. وكان في الآخرة, къематдийнахьа, من المفلحين, даькъала хинначарех ва хьона из. قال سبحانه, Дала йоах: واذكروا الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш, لعلكم تفلحون, шоаш даькъала хургдолаш. Дала даькъала долда вай, Дала укх деношка а, кхыча ханашкахьа а дукха Даьла хьоахаваь долаш, Дала даькъала хинначарех вай долда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.